Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Tony, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ibinglay iti kapadasak iti biyag, bareng mangipaay iti adal, kadag iti padak adumdumheg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Tony, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, ayatan ka unay, Tony. Si kala ang tilalaki ang nakariknak iti naidumduma nga ayat. Kastakmat kan, Carlin. Ay, ayatan ka unay-unay. Jack, lakit di kabalan, numapukaw ka iti biyag ko. No kumanagam mo ta idi pailaan. Sa anak ko maanailawan ka ni Dennis. Sika ko mati asawak ita. Ah? Awanan ti mariknak a panagayat iti asawak. Manipod nagam mo ta. No, kastamat lang. Pumanatan dito'y. Umadayo ta. Sakbay ama amuan ti asawam ti amin. Tony. Ay, ayatan ka unay. Isong aramida kami nakabalak. Agragsak talang. Ti anak ko. Diyak mabalin nga ibatilatan kan kwa na. Huwag nga agweso. Sige, dito ito pailang. Total, limod mati relasyon ta. Nelmer lagayem ko ti makaamoy ti daytoy. Ken tinaganak ko. Sabi ko matawanan ti sa balibay. Apay nga ita kalaang tunay. Apay asaan ka nagawid idirabi. Ada napatagan na panak nanang. Napatag. Wano, nagsarak kayo manan iti dayjay nga Arlen. Ah, Ay, manun adaras a pinalakipan kanak ko. Liklikam kumanday di a babae. Kasanon numaaman ti asawa na nga da relasyon nyo. Agpanunot ka kumato ni. Baro ka. Ngam apay aday di pay a babae ti inayat mo. Idinto taadan pamilya na. nanang. Ado ti babalasang dito'y lugar tayo. Apay adi ka mangsapul iti armam. Ay, atek unay ni Arlene. Jack, lakit di kabalan ti makiwin naswaskan ko na. Awan mo't parikot iti relasyon mi. Gabutawan amo ti asawa na ti may papan kada kami. Ay saan apod no panagayat dayta? Kan may sa. Awan ti palimod asaan amay butaktak. Panunutom kumamad ti pamilya na amadadaal no bilang laang. Gusto ti inam, pare Tony. Liklika mo ni Arlene. Dahil ti kasayaatan nga ramidam. Laglagi pang pare. Si aasawan ni Arlene. Katbaro ka pa'y. Saan pa'y analadaw ti amin? Tapno makasapol ka iti babae apang ibaw ingam iti panagayat mo. Kasla Jack kabalan dahi ta nga ising-singasing mo. Jack kabalan ang mapukaw ni Arlene iti biyag ko. Iso tinakarik na iti pudno apa nagayat. Pare, saan apod no apanagayat dayta? Kasanon no maamuan ti asawa na? Kasanon no idarom na ka? Iti dayta nga araramidam, pare. Mabalin ang makaswan ka. Saan to ang mapasamak dahi ta? Aramidak ti amin. Iti kasta, agtalinad la taalimod ti relasyon mi. Nay, anya day taimot mo, anak ko. Kasla ka barbaro mo takawas. Una nang, ginatang ko Jilly. Kasangay ngamin ni Arlene ita. Iregalo ken kwa na daytoy. Anya? Ay nato ni aya. Kaanong agriing ka iti kinapudno? Apay, kurang ka di pa'y ti panang palpalagip ko ken ka. Tapno sardeng amon day di ababay. Nanang. Amom ka di day tangar aramidam. Agbalbalin kan amaag. Ha?
pasensyakan. Gaputa siya kun nga inam tinangibagakan kay ti kasta. Gaputa kayat ko alikli ka mo ni Arlene. May parit a relasyon tinastrek mo, anak ko. Ay atak ni Arlene, nanang. Awan makalapad ka da kami. Iso pa nga siya tausto kumanday ta kanayon a panang bagbagayo kanyak. Talaga adi na kun ipangpangag nga inam. Ala, makamu ka. Laglagi pa sa anak anag kurang anang palpalagip kan ka. Diyak kayat amay sagmak ka. Ngam di mo mat kayat ti mapalagipan. Iso amakamukan. Hello, Arlene. Hello, honey. Itayak pa dito parke. Sa dino tayan mon. Mabit lang Isagsaganak ti irigalok kan ka. Kasta ka di? O sige, urayan ka dito yan. Wen, agdi ko saklat bit, umaya ko. O sige, bye. Bye! Itayak pa'y lang nga da diti asidagtiri daw, Tony. Nangag ko tinagsaritaan nyo kan ni Arlene. Ha? Apay, aginggat ka ano aluklok wam tibagim, ading ko. Manang, ako Ang nga asim likli ka munday dya babae. Uray ka ano man, saan nga agbaliw ti kinapudno asi aasawan day jay. Apay nga min, di ka mang sapul iti sabali nga armam. Saan kat an ni Arlene nga dan asawa kan anak na? Ay, tak una ni Arlene, manang. Diyak kabalan nga ramidan ti bagbagam. Maasi ka iti pamilya na. Kasanun no maamuan ti asawa na. Mabalin na kayo akaswan iti dayta nga aramidan nyo. Kat no mapasamak dayta, awan apulos laban mo. Gaputa isukat nga rod ti asawa. Huston, apay nga min napakibibyangan da kaya manang. Namin ano nga imbagak nga isuti ay ayatak. Ken kabaylan mi nga ilimod ti relasyon mi. Ken awan bibiyang ko no da asawa na. Anya? So mabalin ka di manang. Manipod ita. Sardengan da kon. Da kayo kan ni nanang. Kanayon la day ti bagayo. Makauma. O, apay akasta ti lang honey. Kasla da parikot mo. Awan parikot ko, honey. Adala pang panunutak. Ibagam, amang ano da maitulong ko kan ka. Kwa? Ni manang ko nga, Emily. Nabugkawak itay, gapo iti ungat ko. Ha? Apay ang binugkawam. Anyat makagapo. Kanayon dakmad ngamin, abagbagaan. Isuda ka ni nanang. Kunada liklikan ka, kan makiwin naswasa kon kan ka. Ha? Ang hindi ka madanagan, tadyak aramidan day ta. Ay ayatin ka, Arlene. Manipod na gamamuta. Awanan ti sabali apinan panunot ko. No di si kalaang. Ken, pinanpanunot ko ti pagragsakam. Kan ti pagsayatan ta adwa. Agyaman ak unay ha. Sipod pa'y, limod ti relasyon ta. Gaputa dakat nga rod asawa. Ngam aging ga ita, saan ka apulos ang nagbaliw? Kat ad-ad dapay amariknak anapatagak unay kan ka. Kumpara iti asawa. Awan na nyaman na. Di man panunutan ti pagbayati sa bali ataw. Tinapatag. Ayatan ta ti tunggal maysa. Parekot ko ti asawa, honey. Apay. Panagkunak, makadkadlawan ni Dennis. Kanayon ngamin ang nakainom nga agawid. Kan may sa. Kanayon na nasaludsudan no sa dino ti papapanak. Anya? Madanaganak. Ang mga nood na makakitkita ka data. Kat naidanon da kan kuana. Tukas na, Rod. Sagpaminsan tapay lang agsarak. Narigatan. Wan, honey. Madanaganak ka talaga. Daytan ti kasayaatan nga aramidan ta. O sige. Mayatak iti dayta. No di mo pa'y lasardengan day dya babae. Siya kun amis mo ti mangidanon iti asawa na. Di ka kamkam mali ang mga ramid iti dayta manang. Tano inaramid mo dayta. Lipatan ka kabsat. Anya?
Maaramid mo pa'y kanyak ti kasta, akabsat mo? Gapulang iti dayja, babae? Nalabas a kinamaagday tan, Tony. Panunutom kumamat ti pamilya na. Husto kuman, ading ko. Laglagi pam. Uray anya ti aramidam. Saan kayong agbalin ang naragsak? Kabit ka lang iti imatang ti tao. Nang rona iti Diyos. Huston! Man nakibiyang kayo launay! Anya! Pare, apay nga insurot mo ni Arlene ditoy. Sigurado ka kadi, nga awan ti makaam mo iti daytoy. Di ka madanagan, pare. Awan na mo ti asawa na may papan iti umay mi ditoy. Ay, madanaganak namin. Ang mga nuad na nakakita kada kayong imay ditoy. Awan, pare. Di ka kadi madanagan. Sige, amat. Honey, Ah? gusto na ita. Di ka unay aginom, ha? Amano di mo kabaulan ti mangyawid kanyak inton madamdam, ha? Basitan dito yung inuman mi. Naibos mila daytoy. Agawitan. Pudnugaya matalaga ti dumandanon kanya-kanya. Ha? Dennis? Awanan ka itipain a lalaki! Dinalog na kutan. Awanan ka itipain. Kakadwa! Umay kayo! Bugbugin tayo dito yung lalaki! Darasan niyo! Oh, anya ngay. Anya tinaramid daken ka. Binugbog da ka iti kastaunay. Oh, kita lang apita. Nudimngag ka kumakanyak iti pailaan. Nalabit asaan anapasamak ti kastaken ka. Iti dayto nga inaramid ti asawa ni Arlene ken ka. Sapay kumata na ka rin ka niti kinapudnaw. Nga iti kanuman, basol ti panakirelasyon mo iti babae nga addan asawa na. Isa husto lang, dahito nga inaramid na ka. Bareng maminpinsanen a makaamiris ka. Agyaman ka kit di tabinugbog da ka lang, saan da ka pinatay. Pakawanan dak na nang. No dimngag ako makada kayo iday. Lupod na tinakunayo. Iti da ito napasamak kanyak. Naamiris kong tibidot ko. Ay, Gusto ni Manang Emily. Nagsaysayang akla iti panawon iti banag nga awan ka asaskan na. ay na, agyaman anak ko. Dahito yan ti gundaway nga inururay ko. Agyaman akta nakapanunot kamot lang. Pakawanan na ko mamanang. Tadyak dimngag kada kayo kaninanang. Nasaya at met no nakaamiris kan. Siguro, no sana naamuan ti asawa na ti limod a relasyon nyo. Nalabit nga aging gaita kat itultuloy yu pailaang. Manang, Iso alipati mong dayja babae. Saan nga iso ti parakan ka? Agasam, nasurok adwa atawan ang nagsaysayang ka iti kwarta kan panawan kan kuana. pakawanan na manang. Aramidat ti amin. Tap na malipat ako na mamin pinsan ni Arlene. Kasayatan ti kastang aramidam. Kan tap no urnusan matan ni Arlene ti pamilya na. Uwan manang. Dahil tati aramidat. Agyaman na ta si marungkar ka dito'y balay, pare. Una, di kamot ngaminan mauray ijay balay. Isungay maya kun Pasensya ka na. Kaya't kung umay. Jakpay kabalan ay yadang dagiti sakak. Ay, una yun daytang inaramid dagan ka, pare. Oh, Kat. Kumusta kayo itan kan ni Arlene? Awanin pare. Nagwinaswas kami. Nasakit. Narigat man para kanyak. Agam na amiris ko. Ngayon ti kasayatan nga aramidak. Ti maglipat ka ni Arlene. Ay, kamaudyanan na. Nakaamiris kamatlangan, pare. Katsapay la kuma, tamaurnos matan ni Arlene ti pamilyana. Kat di ka mapukawan itinamnama, pare.
Addan tumaamamom a babae. Daytay kapkap na kam. Kan na ituding aparakan ka. Nagayatak itinapudno, ngem saan nga iti husto a tao, Mr. Lonely. Gapo iti panangbugbog ti asawa ni Arlene kanyak, ken dagiti kakaduana, nakaamirisak. Nasakit, ngem inaklon ko ti amin, ani Arlene ket saan apara kanyak. Tuy pagayam mo, Tony. Tony, pagayam ko, agyaman ak iti dayta apakasaritaam. Husto ti kabsat ken ti inam. Nga uray iti kaanuman ket saan mo amarik na wenno mapadasan tinaan anay aragsak gaputa basol ti relasyon anastrek mo. Ala, nasaya at met ta nakaamiris kan. Bueno papagaya, maingka na nga gan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Tony adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.